Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'akoum Faisal Marraoui. Alors, c'est la première vidéo, Inch'Allah, concernant le cours de théorie économique contemporaine du semestre 5. Cette vidéo qui a comme objet d'étudier les causes de rupture en 1974. Mais avant de commencer, n'oubliez pas d'abonner la chaîne, de s'abonner à la chaîne ou de faire le jaras باش يوصلكم أي جديد ديال les vidéos Inch'Allah. Et bien sûr, si vous avez des commentaires ou des avis ou des questions, posez-les dans les commentaires. Alors, je vais débuter le cours les objectifs de la théorie économique contemporaine. Yani pourquoi étudier cette matière. Alors, les objectifs, le premier objectif, c'est de distinguer entre les différentes pensées économiques depuis les classiques. Yani نعرف les points de vue de l'ensemble des économistes ou des courants de l'économie, la pensée économique depuis les classiques من le 18e siècle حتى لدابا باش نعرفوا les théories contemporaines. ثاني حاجه خصني نعرف analyser les caractéristiques ديال l'économie avant 1974 et après 1974. الحاجه الاخرى هي علاش بالضبط ديك 1974. Ça veut dire les causes et les raisons de rupture dans les années 1974. Alors تبعوا معايا. Si vous n'avez pas واحد bout de papier قدامكم حاولوا ديروا pause la vidéo وجيبوا ورقه وستيلو وتبعوا معايا parce que vous connaissez très bien الأهمية ديال هاد لا ماتيير هادي. تبعوا مزيان. Alors premièrement je vais commencer par واحد الشيما historique باش تعرفوا la structure du cours كامل. Alors premièrement غادي بغينا نقولوا le courant libéral ديال 18e siècle اللي فيه الكلاسيك ولا نيوكلاسيك. Alors historiquement هما اول ناس بلوز او موان هضروا لنا على ليكونومي. كانوا قبل منهم لي فيزوقراط لي ميركانتيليست ولكن هما اهم ناس غادي نهضروا عليهم. من موراهم ومن بعد لا كريز ديال 1929 جا عندنا جون ماينارد كينز وقال لنا خص الانترفونسيون ديال ليطا وعطانا دي برانسيب ديالو. من موراها جاو في لي زاني 1960 حتى 1970 لي نيو ليبرو اللي هما لي مونيتاريست والناس لي فونداتور ديال تيوري دو ديزيكيليبر. اي enfin après 1974, on aura l'occasion de voir les différentes théories contemporaines qui basées sur la nouvelle microéconomie. Mais حنايا نبداو بهاد 1974 علاش بالضبط هي اللي كتكون une cause de rupture وشنو هما les caractéristiques ديالها. Alors en 1974 كانوا عندنا بزاف ديال لي توربولونس بزاف ديال لي باسكولمون سورتو في هذيك لا بيريود ما بين 1970 و 1980 وبالضبط في 1974 qui présente le point de départ de plusieurs changements qui ont donné naissance à des nouvelles pensées économiques. Automatiquement دوك لي شونجمون اللي وقعوا لنا في لاني 1974 هما اللي خلاوني نقول باللي كاينه واحد لا بونسي ايكونوميك افون وواحد لا بونسي ايكونوميك ابري 1974. الوغ شنو هما هاد لي كوز شنو هما دي رuptures كاينين 5 ruptures. لا بروميير c'est la crise pétrolière de 1974. 1974 كانت عندنا واحد الكريز pétrolière اللي عطاتنا une naissance de deux phénomènes. La première اللي هي l'inflation qui désigne la hausse des niveaux général des prix. وهذه كانت بسبب les pays de l'OPEP, organisation des pays exportateurs de pétrole, اللي هما principalement les pays arabes, les pays du Golfe, دول الخليج, qui ont coupé l'approvisionnement en pétrole à cause de la guerre de Kippour, اللي كانت contre Israël contre la Syrie et l'Égypte. وكانوا إسرائيل كانوا معاونينهم les États-Unis alors que الدول العربية بحال داروا واحد l'union ما بيناتهم وقطعوا l'approvisionnement en pétrole, d'où l'inflation non pas seulement في les prix ديال البترول ولكن في كاع les produits parce que كلهم كيتبازاو على البترول ترونسبور ديالهم ضروري خصو البترول اوتوماتيكمون غتكون عندنا واحد لانفلاسيون جينيرال. ثاني فينومين كانت عندي هي لا ستاغناسيون اللي كتعني اون ريسيسيون دو لاكتيفيتي ايكونوميك الوغ كو كان عندي ركود في الاقتصاد من بعد واحد لي 30 اني غلوريوز اللي كانوا فيهم واحد لا كرواسونس تري ريماركابل وصلنا لواحد لا سيتوياسيون اللي ولا عندنا واحد لا ستاغناسيون. الوغ هاد لي دو فينومين هما اللي عطاوني سكون ابل لا ستاغفلاسيون. ثاني حاجه اللي الا بغينا نقولوا هي كتكون واحد لا كوز
les causes de la rupture en 1974, il y a la mondialisation et la naissance des firmes multinationales. Alors que l'ouverture des frontières et la libération de l'économie a donné une nouvelle vision de l'économie. Qui fait d'abord l'État ما ولاش عندها un rôle total, ما ولاتش عندها une intervention totale à l'économie. Surtout par exemple, je suis un individu marocain, je peux acquérir une action à London ou là à Tokyo sans aucune intervention étatique. Alors automatiquement qu'il y a la libération اللي غادي تغير plus ou moins le mécanisme de l'économie internationale. ثالث حاجة اللي هي la DIPP, la division internationale de processus productif. شنو كتعني هاد لا ديفيزيون internationale de processus productif؟ هذه قبل منا كنا كنهضروا على لا ديفيزيون انترناسيونال دو ترافاي. كيقول لك هنايا راه درت واحد الخطا، كتبت ديفيزيون انترناسيونال دو برودكسيون، هي نورمالمون ديفيزيون انترناسيونال دو ترافاي اللي كتعني باللي شاك بي فا سو سبيسياليزي دون لا برودكسيون دان برودوي. يعني كان شحال هذه كل دوله كتسبيسياليزا في لو برودوي دو ا ا زد. Mais actuellement, avec la dominance des firmes multinationales, ولينا كنهضروا على la DIPP اللي كتعني أن le produit il va pas être produit dans un pays seulement, mais غادي يتبرودوي في العالم كامل. يعني غادي نشوفوا made in world, ça veut dire غادي يتصنع le produit في العالم كامل. Voilà un exemple, un smartphone par exemple اللي 34% مصنوعة في اليابان، 13% في لا كوري، 4% في لا Chine، 17% في l'allemand et 6% في les États-Unis. Il y a d'autres exemples bien sûr اللي كنلقاوهم au niveau international. كنلقاو ان برودوي اللي شويه مصنوع هنايا وكل شويه مصنوع في الدوله الفلانيه اكس، شويه في المغرب، شويه في les États-Unis، شويه في لا فرنسا ainsi de suite. رابع حاجه، رابع كوز اللي هي لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون اللي هما لي زانتيك. الوغ هادو ils sont dus à la révolution de l'internet اللي خلاو ان لي بيي اللي كي ميتريزيو لي كونيسونس و لانفورماسيون اي لا كومونيكاسيون هما لي بيي لي بلو ديفلوبي. autrement dit لي بيي كي سون دوتي اون تكنولوجي اللي عندهم لينوفاسيون اكثر، اللي عندهم لي تكنولوجي اكثر، هما لي بيي لي بلو ديفلوبي دون لو موند، هما اللي غادي يدومينيو لو موند، هما اللي غادي يكون عندهم واحد لونريشيسمون ايماتيريال. يعني ان انريشيسمون نون ماتيريال، ماشي عندي الارض وعندي ولكن عندي لا كومونيكاسيون، عندي لانفورماسيون ولي تكنولوجي. cinquièmement هي الديرنيي بوين هي لا كونسيونس écologique. Alors avant 1974 كنا كنهضروا seulement على la croissance économique, mais après ولينا كنهضروا على le développement durable. Alors que la différence هي أن la croissance économique كتهتم بالéconomie seulement. يعني l'État doit augmenter le PIB, le produit intérieur brut seulement, mais avec le développement durable خاص نطلع le PIB. يعني خاص تكون عندي واحد الفيابيليتي ايكونوميك، نقلب على واحد ليكونومي اللي هي الا بغينا نقولوا فيابل. ثاني حاجه نقلب على واحد لا سوسيتي اللي هي ايكيتابل، يعني تكون واحد انتغري لو كوتي سوسيال ديالي في ليكونومي ولا في لو ديفلوبمون. وثالث حاجه نانتغري تا لونفيرونمون، سا فو دير خاصني نحترم لونفيرونمون. ولو ديفلوبمون دورابل كوم ديفينيسيون شنو كيقول لك؟ هو la satisfaction des besoins des générations actuelles sans compromettre ou sans toucher les générations futures à répondre à leurs besoins. يعني c'est un développement durable soutenable. التنمية المستدامة اللي خلاتنا تكون عندنا واحد l'économie circulaire دائرية فيها consommation، فيها production consommation et recyclage. يعني ما غاديش نبدا نهضر على الديشي، خاصني نحاول نغوسيكلي، خاصني نحاول نقلب على دي شوز اللي غادي تريسبكتي لي لونفيرونمون، اللي غادي تخلي لي لو بيان نيتر ديال لي يعني ديال لي انديفيدو، اللي غادي تخليني ريسبونسابل envers la société. Alors avec ce point là je vais terminer cette vidéo et je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo inchallah اللي غادي تكون qui concerne l'économie locale et la situation ديال l'économie après 1974. Merci à vous et à très bientôt.